Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bagaimana nasib kami sebagai mak-mak yang selalu beraktivitas di luar rumah tanpa didampingi mahram? Wanita karir lah, ha? Sedangkan akhir zaman ini menuntut keterlibatan wanita dalam segala kegiatan. Le kemajuan kok kah? Nak kuteupeu droe. Bagaimana supaya kami tidak menanggung dosa yang berkelanjutan? Wallahu alam. Piôh keureuja. Kiban cara bèk meudesya lé, bèk keureuja. Hana péng, puasa. Kan agama ka teuntèe ka. Islam solusi ka lheueh neubri lé Allah. Jangan hanya mempertahankan kehidupan yang sementara, kita menghancurkan kehidupan yang sebenar-benarnya. Ma hana deuh solusi laén, Abiya. Nah, meunyoe droeneuh ureueng inong neukeureuja kantô, neumé lakoe neuh kantô. Hanjeuet, Abiya, idéh kantô kurusi saboh-saboh sagai ibi. Mé kurusi droeneuh rumoh saboh. Meunyoe peureulèe ngat bèk na dosa laén hana judul teungku, nyang bèk neuaki-aki ya. Meunyoe hanjeuet-hanjeuet cit. Man peukiban seucara jameun uroe nyoe ka lagèe nyoe modern, Abiya. Nyoe keuh nyoe geukheun donya akhé zameun, dosa bèk ilèe tapeugah jiôh bak ikeue mata teuh na. Man peukiban cara teuma kamoe nyoe keuneuk bantu keuluwarga. Ilôn lakoe lôn kon ureueng sép biaya, aneuk lôn kareh rayeuk peureulèe biaya pendidikan lain dan sebagainya. Nyan, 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 tanyong teungku jawaban ka na tabunoe teuh. Kon nyoe ya, nyoe kiban cara teuma, nyoe hana pat tatula ya. Nyoe lawét nyoe kan hana teurimong peugah, bila dumpeue ka rhot ureueng inong, nyoe hana rhot ureueng inong pih hai purôh. Ureueng inong uroe nyoe ka ikira makhluk meuhai. Padahai ureueng janda lam gampông bah jai. Meusoe tanyong tan. Syarat, ipeusyarat-syarat untuk sama-sama menjalankan aktivitas, ia memajukan macam-macam lah alasan. Ha, emansipasi lah. Ha, oleh nyan, ha, putra lom untuk kesejahteraan masyarakat. Nyoe kon ta anti kemajuan, Bu. Lôn hana anti kemajuan. Tapi, bèk lewat maju, gadôh tujuan. Kemajuan peureulèe, tapi bèk lewat maju, gadôh tujuan. Tujuan tanyoe tawoe u akhirat, meunyoe lagèe nyoe tapeubuet, seulamat. Nyan peutanyaan keu bak geutanyoe ureueng meuiman. Untuk tanyoe ngat maju, hana payah. Untuk mendapati kemajuan, kita mesti majusi duluan. Beujeuet keu kafé lé ngat maju. Ka hana peureulèe ata nyan. Man pakriban cara? Nyan cara na bak droeneuh. Meunyoe ka neuteubiet, neuilah daya aurat droeneuh bèk ieu lé gob. Neupakèk pakaian beulonggar. Cadar neuboh. Meunyoe droeneuh mazhab Syafi'i. Neujak u kantô ataupun neumeukat, neupeugah haba tina ureueng meubloe ubé-bé paih mantong. Geudak meubloe lé ureueng agam, "Kak, na saka sikilo?" "Na." "Padum sikilo?" "18.000." "Na kureueng?" "Meunan ipeubloe lé Cina." Ét nan mantong jawaban. Hana payah na tanyong dari droeneuh, dari pat neujak, droeneuh padum boh ka peurumoh neuh. Pulan, pulin, jak meuleumeh-leumeh han geubi. Jeuet meukat ureueng inong, tapi seukeudar gobnyan geupeugah haba ngon ureueng agam, seukeudar hanya untuk muamalah. Meunyoe teukeudi neubuka muka, bèk sampai roh geutanyoe ureueng nyang dusta teuhadap peubloe barang. Nyan ka lheueh geuajarkan dalam ilmiah fikah, bak masalah jual beli dan lain sebagainya. Maka oleh karena nyan, tanyoe tapeubuet, bèk bak tamita mudah donya, mengganggu akhirat teuh, meukarat uroe kiamat. Gèt bèk na sapeue na, meunyoe meulanya teuh uroe kiamat. Keupeue tanyoe kaya raya, meunyoe desya geutanyoe han ék lé tataubat. Nya meunan. Oh, geupeugah lé ureueng laén, "Hai Abiya, meunyoe hana kuamita ilôn, kani rumpok deuk mandum." Ilakoe nyang kana nyan kan teulah kuabudok lé kutéb. Beu-o, hana kuteumé peugah pih, hana kuteumé agam beu-o keucuali silakoe lôn. Nyan geuwoe poh 3 malam geucrueb, lheueh meugreb singoh geubeudôh, gadôh geupeugah droe keu meuruwa ulu. Keuneuk lakée cre geupeugah teungku, hanjeuet lakée cre, meunyoe ureuëng lakée inong lakée cre geupeugah tamong nuraka. Keuneuk mé hai kutu hai kumé lé, keuneuk saba hana kutong saba. Kiban na cara bak droeneuh Abiya? Cupo neupeulihara, neujaga, nyan barang meuhai. Idroen hana tueng lé kan, neuci putôh-putôh u luwa, nangeng meurupah lé janda puhan. Beutôi. Oh, adak kamoe janda Abiya, hana kamoe yatim, meunyo agam beu, ikée janda ku gara-gara lakoe beu. Adak beu-o-beu-o teungku, nyan pangkat gobnyan lakoe. Han geutem mita raseuki, neubri droeneuh. Han ék tajak peutimang nyan dari jameun ka trok ngon tuha, tanyoe bi sabe-sabe. Meunoe, neutamah pahala, neukira aju, bék lé neupeupanyang haba, nyan nyang na sajan droeneuh, yatim piatu thon 71. Yatim piatu awai. Ha, neukira neupeutimang yatim piatu keu geubri pahala lé Allah. Menyantuni yatim piatu jameun. Ha, meunan tatem jeuet, jeuet keubuet, nyang tak meudawa keubuet. Ha? Ha, nyang bék bak tapeuna buet lam donya gadôh nilai agama tanyoe bak Allah. Nyoe cara neupike keudroe, ka neutanyong ka lôn jaweueb. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kenapa salat Maghrib dan Isya rakaat pertama dan kedua harus jihar, sedangkan rakaat ketiga dan keempat mesti sir? Nyan alasan nyang ka lheueh neupeugah dalam kitab, jeuet geuyue jihar rakaat sa, rakaat dua bak Maghrib, karena jameun beureuji. Nyoe geutanyoe taitibak, taikot di ateueh bak masa Nabi. Nabi meunyoe Maghrib dua rakaat geujihar, di seumayang jamaah, Isya geujihar cit. Bak rakaat keudua ka neusir. Pakon neusir? Nyang peurtama itibak lagée nyan. Dan na cit dalam mazhab, meunyoe Maghrib ban lhée rakaat geujihar. Nyoe beda-beda cara pengamalan, kon persoalan nyang memang han jeuet keu sah seumayang, membawai kepada bateue seumayang. Tetapi alasan nyang lain juga, kenapa pada rakaat kedua geusir? Nyang pertama, rakaat kedua pertama geusir. Alasan karena kafé teungku, maté iwét-iwét. Watée nyan han jeuet seumayang lé. Watée geupeurintah seumbahyang, mantong Nabi di Meukah, meunyoe jiteupeue ureuëng baca Quran, nyan ipoh. Dak awaknyan han jideungoe ayat Quran. Geusir teuk. Man meunyoe seumayang Isya, dua rakaat terakhir pakon geusir? Geupeugah. Alasan pertama itibak, Nabi meunan neupeubuet. Alasan nyang laén adalah karena kafé ka mulai iwoe rumoh. Meunyoe leuhô ngon asa, nyan han jeuet jihar, karena kafé iwét-iwét. Kok deuh ideungoe. Nyan meunan nyang ka lheueh neuibarat dalam kitab. Mai tanyoe, putra alasan geutanyoe uroe nyoe lagée nyan tapeubuet kon lagée jameun. Nyang tanyoe lakukan adalah mengikuti tata cara Nabi neupeugah, "Shallu kama raaitumuni usalli." Wahai umat lôn, gata taseumbahyang lagée tangieng lôn seumayang. Mai tanyoe hana tangieng beugi, na geupeubuet lé sahabat, na geu-eu lé sahabat. Mai tanyoe hana meurumpok ngon sahabat beugi, adak ngon ureuëng geuh nyan pih hana meurumpok. Makiban cara uroe nyoe tanyoe peubuet, karena na meuneman, na catatan, na hadis, na mau'izah, na ibarat nyang ka lheueh neukeubah lé para ulama dalam kitab. Nyan keuh nyan peureulée tajak beuet. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm lé geutanyoe sidroe aneuëk nyang sering weueh até, sering merasa tertekan di dalam keluarga karena merasa dibeda-bedakan, dan tanyoe sering taseuôt sambot ngon ureuëng chik teuh, tapi lheueh nyan, tapi lheueh taseuôt sambot nyan ka weueh teuh. Karena ka merasa bersalah, nyan kiban Abiya. Meuseu watée taseuôt nyan tanpa kesadaran, karena lé geutanyoe peunoh deungon emosi ataupun tertekan. Ék na desya nyang nan aneuëk tidak boleh bercakap kasar dengan ureuëng chik berbentuk apapun, sadar dan tidak, hanjeuet. "Wala taqul lahuma uffin," hanjeuet kheun "eh" ngon babah dan hanjeuet kheun "ah" lam até keu ureuëng syik. Man lé ma tanyoe, lé yah tanyoe geupeubeda tanyoe ngon awak laén, padahai sama-sama aneuk. Meunyo sijih meudeh, meunyo geutanyoe meunoe. Hai aneuk meutuwah nyang mantong jeuet keu aneuk. Hana ureuëng syik reuncana geupeubeda-beda aneuk. Teutapi perbezaan nyang na nyan geutanyoe rasakan, kareuna ureuëng syik tanyoe teungoh geupeugét peusiapan. Aneuk nyang na sajan geusaboh dua, gét nyan ma dan yah ka lheueh na gambaran aneuk nyoe pakriban masa depan singoh watée tuha. Uroe nyoe tanyoe hana tadok, nyang ladôm tanyoe, tanyoe geuyue jak sikula. Aduen tanyoe geuyue jak beuet, dan na aduen tanyoe saboh treuk neuyue meungkat. Nyan ka lheueh geubaca jiwa. Teutapi semua itu boleh saja tanyoe anggap berbeza. Meunyoe keu aneuk jih geubloe pulat, meunyoe geutanyoe treb-treb, ka treb tanyoe bloe gohlom geubloe-bloe. Bahkan óh watée geubloe-geubloe meunan-meunan, kon lagée geutanyoe galak, lagée-lagée hi ureuëng syik geutanyoe piléh gaséh. Hai aneuk meutuwah, hana geupiléh gaséh lé ureuëng syik, tapi beutateupeue lé gata. Keu ureuëng nyang geubloe lagée lakée, lagée hawa meunan geujok, kareuna ureuëng syik geutanyoe geuteuoh karakter aneuk nyang ka na nyan. Daripada rhot maruah keuluwarga dan lain sebagainya. Tanyoe talakée nyoe, geujok ka lagée tanyoe lakée. Ureuëng syik tanyoe ka geupeuteuntée bak geutanyoe na keusabaran dan geutanyoe akan deuh makna pakon lagée nyan geubi lé ureuëng syik keu geutanyoe. Nyan payah tatimang deungon jiwa nyang benar-benar jiwa orang nyang seutia deungon peurintah Allah. Meunyoe hana, sabe-sabe beumasalah. Hana takheun eu, ataupun hana taseuôt dikeue geuh, meulikot eunteuk, adak meulikot durhaka cit. Geupeugah lam Quran bék kakheun eu keu mak geuh. Takheun geudeungoe lé gobnyan, ka teuntée brat lom hanjeuet. Man lam até teuh, tanyoe teugeumiyue lé ma, ataupun tanyoe ka tuha, ataupun tanyoe ka mantong dara. Tanyoe ka na mak teuh mantong, nyang ladôm ka tuha-tuha. Siat lé mak tanyoe geumiyue bak tanyoe, aneuk laén geudum. Tapi até geumiyue tanyoe teutap tatém. Lam até teuh takheun. Tapi geuyue bak tanyoe lagée hana aneuk laén. Bri gén dalam até teuh. Ikeue gobnyan takhém-khém. Nyan durhaka batén. Ureuëng durhaka batén, durhaka desya dalam até, nyang hana geupeulahé u luwa, Allah Taala geubalah hamba nyan meunyoe sayang, geupeususah udeb seupanjang masa meunyoe hana tataubat. Bék tanyong-tanyong pakon lé susah that udeb tanyoe lawét nyoe. Pakon susah meunoe, pakon susah meudeh. Kareuna le desya nyang tanyoe peubuet talanggeh Allah Taala seucara rahasia. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Na saboh peutanyaan bak lôn, Abiya, apakah jeuet geutanyoe jak umrah, seudangkan geutanyoe mantong na hutang nyang gohlom glah bagi syedara-syedara geutanyoe? Jeuet neujak, tapi neulakée idin bak ureuëng neumutang. Meunyoe ureuëng nyang teumpat droe neumutang hana ipeu idin, hareuem jak. Masalah droe adak hareuem pih neujak, nyan umrah droe laén lom. Man ék sah umrah lôn. Hai ipeu idin adak hai ipeu idin kujak, ék sah umrah lôn. Sah umrah kon bak masalah idin ureuëng nyan. Jak tanyoe hareuem. Meunyoe hareuem nyan na huköm dalam peurjalanan tanyoe musafir. Le atoran-atoran. Tapi masalah umrah tanyoe sah ngon han, nyan teugantung syarat ngon rukon nyang tanyoe lakukan. Meunyoe hana ipeu idin lé po utang, hanjeuet jak. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, kiban cara tanyoe hadapi sifeuet lakoe nyang seulalu mengutamakan ibunya dan orang-orang lain daripada istrinya, sedangkan sang istri juga butuh diutamakan. Aneuk keuh. Lupa binoe ka lagée hak teungoh-teungoh malam. Kiban cara Abiya tapike keu lakoe nyan, lakoe meunyoe ma geulakée teungoh cot uroe, teungoh meugreb geujak intat. Hana geujak mita. Meunyoe awak laén lakée syara-syara ataupun ngon geuh, hana bak droe geuh pat laén pih geutem jak, geutem useuha. Até talakée lé geutanyoe inong lagée gob, Abiya, meugeupeurumeun tan kiban tapeugét lakoe nyan, Abiya. Alhamdulillah na lakoe model nyan. Susah that ka tamita lakoe meuhai meunan. Beutôi. Meunoe taneuk peugah. Berarti lakoe nyan tahu diri lah. Geuteupeue tugaih. Droeneuh nyang jeuet keu inong, nyang jeuet keu ureueng inong, neuteurimong nyang geujok lé lakoe, peue nyang geujok nyan neuteurimong beuridha. Man neulakée nyoe, neulakée jih hana geujok, tapi meunyoe mak geulakée bagaih geujok. Hana ceurita ureuëng agam durhaka ngon peurumoh, meunyoe memang gobnyan ka lheueh geusatoh nafakah nyang geuyue ba dalam agama. Tapi, meunyoe ureuëng agam ka nyang kana peurumoh, han geutem ingat keu ma keu yah, han geutem bela, nyoe ureuëng agam nyoe mantong durhaka. Ureuëng agam adak ka lheueh geumeunikah, i gobnyan teutap durhaka ngon ureuëng syik geuh. Tanyoe ureuëng inong meunyoe ka lheueh tameunikah, nyan masalah tanyoe ngon lakoe teuh. Dai tanyoe lakoe pih bék barang-barang kaho cit. Sabab aneuëk gob tacok nyan kon murah. Aneuëk gob nyan kon syahara mak teuh. Ha, ina iduek rapat i gob untuk ipeukawen aneuëk ngon geutanyoe, nyan na rapat gampông, até peujok buet. Bék tatiek-tiek beuh, bék tapeumeunan-meunan. Dan tanyoe ureuëng inong pih lakoe nyan kon bék tapike galak-galak tanyoe, nyan aneuëk gob. I gob meuseue jilbab hana ibloe keu ma ilom kaya keubah jeulamé keu geutanyoe. Teutapi meunyoe na timbang rasa nyang taneuk peugah, insya Allah pasti geutanyoe bahagia. Bahagia nyoe kan saling menerima kekurangan dan kelebihan, bukan pada ciptaan. Saling menerima, di situlah ada nilai kasih sayang yang sebenarnya. Ya. Geutanyoe ureuëng agam pih nyan beutatem ikot cit. Kiban ureuëng inong nyan teusajan mak geuh. Nyan ka lheueh na peuraturan bak masalah udom-udom nikah. Meunyoe ka lheueh tameunikah, meunyoe tameunikah ngon aneuëk ureuëng kaya, ijak teuh bak mai, nyan trok bak bajée na ureuëng gosok, trok bak bajée dalam na ureuëng rhah. Nyan bu ipajoh watée ka iwoe bu kana yub sangé. Meunyoe tanyoe tameukawen ngon dara nyan, wajéb na peubantu. Meunyoe hana payah mita. Ikheun lé peurumoh, "Ilôn bang, bék na mita di peubantu keu lôn. Idroe na mantong, até lôn meugun beuntém rhah breueh." Tameubantu-bantu. Artinya nyan tameuseutia-seutia. Nyan mandum jeuet ngon han bak geutanyoe dalam keuluwarga. Tapi droeneuh nyang teumanyong nyoe, bék neucaci maki lakoe kareuna lakoe geusayang keu ureuëng chik. Beubakti lakoe keu ureuëng chik, nyan bahagian pahala nyang geubri lé Allah keu lakoe. Meunyoe droeneuh ureuëng nyang ridha, dubna geujok lé Allah Taala keu lakoe droeneuh, dubnan keuh geubri lé Allah Taala keu droeneuh peurumoh nyang neutem meuseutia deungon keubajikan nyang geupeubuet lé linto droeneuh. Ha, nyan ada hak ék tapeuék-peuék lah bacut-bacut ék keudroe treuk. Na peurtanyaan, Nabiya, kenapa orang terdekat yang paling vokal menentang dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kaum Quraisy, seperti Abu Lahab dan Abu Jahal? Padahai mereka itu kan pamannya. Biasa anggo nyang lawan teungku, teumeubeuet lam gampông, syara ma geuh. Cit meunan geutéh keusabaran. Ha, syara ayah geuh, meunan-meunan lah. Nyan tantangan nyang geujok. Dan nyan na makna nyang laén. Seorang nabi yang begitu sempurna masih bisa disalahkan oleh orang-orang yang tidak sejalan dengan agama. Apalagi geutanyoe manusia biasa. Yang jelas, bék mundur karena banyak orang menyalahkan. Kalau prinsip yang kita sampaikan itu benar, apapun cacian dan makian, tetap jalankan. Peue sabab? Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah." Adak hai deungoe lé awak laén Muhammad, tapeugah laju, "Bah lôn deungoe ilôn." Meunan cit lé geutanyoe, teungoh taseumeubeuet, ipeubeb lé ureuëng. Soe tapeugah hai tem patéh, hana masalah, malaikat ka geutuléh. Nyan nilai jihad. Ha, brat memang. Yang terakhir, Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban hukum bila seorang suami pelit kepada istri? Kok jai masalah di gampông nyoe kok? Peue hukum, Abiya, lakoe kriet ngon peurumoh? Asai talakée, Abiya, kon, kok le alasan. Padahai talakée péng beulanja cit, nyang pajoh gobnyan cit. Neupeuduek keudeh tiga. Ha. Ureuëng agam nyang kriet ngon peurumoh, nyoe ureuëng agam nyoe seubrok-brok lakoe dalam donya adalah lakoe nyang pelit deungon keuluwarganya. Nyang brok that ureuëng agam nyan. Ha. Hemat jeuet, bék sampai liet. Ha, meunyoe peurumoh talakée, hanjeuet. Meunyoe ureuëng laén lakée, adak han jeuet pih jeuet. Nyan óh watée brok akai peurumoh meunreuk, nyan kon brok droe, kon brok geusengaja. Memang tapaksa beubrok, nyoe pih saboh masalah. Makanya, sigohlom tameunikah, beulajar ilée beusép, beutatu'oh indang teuh desya, indang teuh pahala, meunyoe meunoe pakiban, meunyoe meudeh pakiban, meunyoe hana teungku, tanyoe hana akan bahagia. Wallahu a'lam.